Hola, amigos de YouTube, soy Pokémonía Team y estamos aquí en un nuevo sorteo para Animal Crossing. Bueno, Photos with Animal Crossing. Es un sorteo de una tarjeta, de un código. Y bueno, vamos a decir los requisitos que necesitáis para participar en este sorteo. El sorteo finalizará el próximo lunes, que os lo dejaré por aquí, más especificado el número y eso. Y bueno, como todos podéis saber, ya sabéis de qué va esto. Hay tres cartas diferentes. Esta es que es la gratuita que dan, que es muy difícil de conseguirla, depende de tiendas, ni la han traído ni eso. O comprando revista Clan o revista Bravo, que os darán otro tipo de cartas de estas, pero con una que tengáis ya os basta y así podéis usarlas todas sin comprar nada. Lo que necesitáis para participar es comentar que participáis y compartirlo por las redes sociales. Para tener más posibilidades para ganar este código, lo que tenéis que hacer es estar suscritos, es opcionalmente, no os obligo. Para tener más opciones para ganar, darle like y ya está. Para participar, recordar, comentar que participáis y compartirlo por las redes sociales. Y para tener más posibilidades, estar suscrito y darle like. Y también seguirme por las redes sociales, que os la dejaré por aquí abajo. También os dejaré el grupo de Idak y otros grupos de Animal Crossing por aquí abajo, por si hacen ellos también sorteos y eso, para que podáis participar. Y bueno, mucha suerte a todos. Recordad que el próximo lunes daré el ganador y los requisitos, comentar y compartirlo por las redes sociales. Suerte a todos y hasta la próxima. Adiós.